Makasih ya sayang. Selamat Natal. Iya sayang, itu aku beli khusus buat selingkuhanku tersayang. Apa? Selingkuh? Sayang, ini bukan kayak gitu, aku bisa jelasin. Ini hadiah yang lo bilang. Kebenaran ini berguna kan buat kamu. Kalau kamu nggak tahu, mereka bakal tipu kamu terus. Petir, kamu harus dengerin aku, bukan dia. Lo suka sama gue? Gue bakal kasih lo hadiah permanen. Tapi lo harus bantuin gue buat habisin mereka. For your Christmas present, would you be my girlfriend?